serait timide et votre front est doux. Mais quoique, par pudeur ou par pitié pour nous, vous teniez secrète votre âme, quand du souffle d'en haut votre cœur est touché, votre cœur, comme un feu sous la cendre cachée, soudain étincelle et s'enflamme. Élevez là souvent cette voix qui s'éteint, quand vous vint au jour un rossignol chantait, un astre charmant vous vit naître. Enfin, pour vous marquer du poétique sou, vous eûtes au chevet de votre heureux berceau, un dieu, votre père peut-être. Deux vierges, poésie et musique, deux sœurs, qui font une pensée infinie en douceur, votre génie a deux aurores, et votre esprit tantôt s'épanche en vers touchant, tantôt sur le clavier, qui frémit sous vos chants, s'éparpille en notes sonores. Oh, vous faites rêver le poète, le soir. Souvent il songe à vous, lorsque le ciel est noir, quand minuit déroule ses voiles. Car l'âme du poète, âme d'ombre et d'amour, est une fleur des nuits qui s'ouvre après le jour, et s'épanouit aux étoiles.